កាលណាយើងឲ្យថាតដល់ព្រះអង្គព្រះអង្គស្ដាប់ជានិច្ចហើយព្រះអង្គនឹងប្រទានគេមរតកដែលព្រះអង្គបំរុងទុកបំរុងទុករួចសាច់ហើយផ្ទះបំរុងទុករួចសាច់ហើយដីបំរុងទុកសិសាច់ហើយឡានបំរុងទុករួចសាច់ហើយមុខរបរបំរុងទុករួចសាច់ហើយព្រះពរអ្វីៗដល់បំរុងទុករួចសាច់ហើយយើងមានកូនយើងតែងតែមានគេមរតកត្រៀមសម្រាប់កូនដូចគ្នាដែរព្រះត្រៀមមរតកសម្រាប់យើងរួចសាច់ហើយឲ្យតែយើងស្រែកដល់ព្រះអង្គមរតកនឹងព្រះអង្គឲ្យមកយើងឲ្យមកយើងហើយមរតកដែលព្រះអង្គឲ្យមិនមរតកធម្មតាទេមរតកអស់កាលជនិតដល់ដកគេហៅថារុងរឿងឧត្តុងឧត្តមអាមែនទាំងលើផែនដីទាំងនៅឋានសួគ៌ណាអញ្ចឹងបានព្រះគម្ពីរថាម៉េចអ្នកណាដែលមានចិត្តសុភាពអ្នកនោះបានផែនដីជាមរតកឃើញទេព្រះអង្គមិនតែប្រទានមរតកនៅឋានសួគ៌ទេព្រះអង្គប្រទានមរតកទាំងផែនដីព្រះអង្គប្រទានមរតកអស់កាលជនិតនៅឋានសួគ៌អាមែនហាឡេលូយ៉ាបានចឹងសូមក្រោកឈរឡើងបងប្អូនសរសើរដំកើងព្រះនៃយើងបងប្អូនដោយពោពាកដោយផ្ទះដៃសរសើរដំកើងព្រះអង្គព្រះបិតាជាម្ចាស់អើយយើងខ្ញុំបងប្អូនជាកូនព្រះអង្គសូមលើកដំកើងដល់ព្រះនាមរបស់ព្រះអង្គថ្វាយកិត្តិយសកិត្តិនាមដល់ព្រះបិតាដ៏មានគុណធ្ងន់របស់យើងខ្ញុំដែលគង់នៅឋានសួគ៌ហើយព្រះអង្គជាព្រះពរព្រះអង្គជាប្រភពនៃអ្វីៗទាំងអស់សូមព្រះនាមទ្រង់បានដំកើងឡើងយើងខ្ញុំទាំងអស់គ្នាសូមលើកដំកើងសូមថ្វាយសិរីដល់ទ្រង់តាមរយៈអង្គព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទនិងព្រះវិញ្ញាណដ៏បរិសុទ្ធសូមព្រះនាមទ្រង់បានប្រកបដោយព្រះពរកិត្តិយសសិរីសិល្អទាំងអស់ថ្វាយដល់ទ្រង់ក្នុងព្រះបរមនាមព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទអាម៉ែនសូមឲ្យពរគ្នាទៅវិញទៅមកថាព្រះអង្គប្រទានពរដល់ច្រើនដល់បងប្អូនលោកគ្រូអ្នកគ្រូទាំងអស់គ្នាហាឡេលូយ៉ាអាមែនអាមែនហាឡេលូយ៉ាចាអរគុណដល់បងអរគុណលោកគ្រូអ្នកគ្រូទាំងអស់គ្នាហើយមានអំណរទាំងអស់គ្នាអាមែនហាឡេលូយ៉ាអាមែនតាពេលដែលខ្ញុំឲ្យឋានព្រះអង្គឲ្យលើកទៅចិត្តព្រះបន្ទូលព្រះអង្គនៅក្នុងព្រះគម្ពីរទំនុកមកកើងចំពុក61តាជាងទៅទំនុកកើងចំពុក61ជាមួយគ្នាហើយប្រហែលជាខ្ញុំព្យាយាមចប់មុនម៉ោង11ណាកុំឲ្យព្យាយាមលើសប្រមាណអាទិត្យដែរឥឡូវព្យាយាមធ្វើម៉េចចប់មុនណាបាទអធិប្បាយចប់មុនបើពិធីអីអាចលឿនតិចបាទតាសូមទៅជាមួយគ្នាតាសូមទៅជាមួយគ្នាអានអស់គ្នាតាព្រះជាម្ចាស់អើយសូមទ្រង់ព្រះសន្តាប់សម្រេចទូលអង្វររបស់ទូលមង្គមសូមយកព្រះរតីទុកដាក់និងពីអរិឋានរបស់ទូលមង្គមផងអាមែនអញ្ចឹងនេះជាការអរិឋានទៅរកព្រះជាម្ចាស់ហើយដូចយើងទាំងអស់គ្នាដែលអរិឋានទៅរកព្រះជាម្ចាស់ជាព្រះបិតានៃយើងថាព្រះម្ចាស់អើយសូមព្រះសន្តាប់សម្រេចបាទទូលងវររបស់ទូលមង្គមអាមែនបាទសំខាន់ណាស់ពេលដែលព្រះជាម្ចាស់ព្រះអង្គស្ដាប់ពាក្យអធិដ្ឋានរបស់យើងហើយព្រះអង្គឆ្លើយតបមកយើងទាំងអស់គ្នាឥឡូវយើងនិយាយបន្តិចអំពីថាបើសិនជានាយករដ្ឋមន្ត្រីស្ដាប់សំណូមពររបស់យើងយើងព្រិចរាយទេចុះបើសិនជាស្ដាច់ព្រះមហាក្សត្រស្ដាប់សំណូមពររបស់យើងយើងរីករាយអត់ថ្ងៃនេះខ្ញុំជម្រាបបងប្អូនអស់គ្នាព្រះគម្ពីរបានចែងថានៅក្នុងព្រះគម្ពីរម៉ាថាយចំពុក7ខ7ថាម៉េចចូលសូមនោះព្រះជាម្ចាស់នឹងប្រទានឲ្យចូលស្វែងរកអ្នករាល់គ្នានឹងឃើញអាមែនហើយចូលគោះព្រះម្ចាស់នឹងបើកឲ្យអ្នករាល់គ្នាគេតែងតែឲ្យដល់អ្នកសូមហើយក៏ឃើញដល់អ្នកដែលស្វែងរកហើយក៏បើកដល់អ្នកដែលគោះដែរអាមែនហើយព្រះគម្ពីរក៏ចែងថាម៉េចចែងថាចំណងបើព្រះបិតានៃរកគ្នាដែលគង់នៅឋានសួគ៌ណាព្រះអង្គទ្រង់ល្អទ្រង់តែងតែប្រទានអ្វីដល់ល្អល្អដល់អស់អ្នកដែលទូលសូមដល់ព្រះអង្គអញ្ចឹងឯនេះខ្ញុំលើកទៅចិត្តលោកគ្រូអ្នកគ្រូបងប្អូនដល់គ្នាមានរឿងអីក៏ដោយមានស្អីត្រូវការអីក៏ដោយមានបញ្ហាអីក៏ដោយកុំភ្លេចសូមដល់ព្រះបិតានៃយើងហើយព្រះបិតានៃយើងច្បាស់ជាប្រទានឲ្យយើងជាក់ជាមិនខានអាមែនហាឡេលូយ៉ានេះជាពីអរិយធម៌របស់
đạch đà vịt, được gọi đà vịt. Bà xong rồi bà ông sẽ đáp bị ai thả bà quát. Bà quát đang thả mạch, đạch đang thả mạch. Bà priết sẽ đáp bị ai thả bà quát. Tôi bây xây tới cả quát thông bần á. Tôi bây ô bà xạ quát chua bần hà cả đáy. Ta priết chua hơi. Nú nâng đọc sài chạy. Amen. À lời dân kết thả xong bây tầm nút khuất đôi khi nè. Sắp tới xong đạch bà vô thật bà đây. Vậy thả bánh hà nẹ chạm trong chua đọc gì ấy. Mà nhầm lên tà lọc ấy nhầm đăng ở rùa chá. Mình chăng. Mà nè đăng tà rùa chá. Mình chăng. Bà mà hát sát ta ọt ấy tê nè. Con trao chấm bây đa chùi nè. Bà mà hát sát. Mình chăng dương cho bác chì rì rì. Mình ẩm nò. Chăng á. Chăng anh em lên tới chết bằng bó đọc nè. Bê đại dương xông. Bê bây đa đại dương. Cho bác chì cho lại tóp. Mà dương tình ọc nè. Rùa tình bị đại dương xông đọc bà ọc. ព្រះអង្គស្រឡាញ់យើងទាំងអស់គ្នាអាមែនកុំឲ្យតែយើងសុំអីខុសអាមែនសុំឲ្យទុំគុំវៃអានេះបែកក្បាលហើយអត់ឲ្យសុំឲ្យវៃដែលខុសព្រះបន្ទូលព្រះអង្គបាទព្រះអង្គអត់ឲ្យប៉ុន្តែបើសុំឲ្យវៃដែលត្រូវដែលត្រូវភាតីព្រះអង្គតាអ្វីដែលត្រូវភាតីព្រះអង្គព្រះគម្ពីរថាអ្វីដែលល្អអ្វីដែលគាត់ភាតីព្រះអាមែន เอาแต่ส่งมาไว้ได้ละอ้อละอ้อตั้งยิ่งละอ้อตั้งเกี้ยนู่ไห้คือจิกาได้เปรียกกับปฏิอาเมนอาเลยคำสัวส่งเตะละอ้ออัดรอไงจูเตะเกี้ยส่งเตะลุนไอละอ้ออัดละอ้อเปรียกฉบับเชื่อปฏิเอาอัยอาเมนอาเลยส่งลานละอ้ออัดอาเลยชิมโตไปพลีมกับบ่าส่งลานละอ้ออัดมันละอ้อเปรียกฉบับเชื่อปฏิเอาอัย อาเมนอาสมอมกรบอริชมรานละออดประชมโนลการละออดธนะการละออดอะละออดเปรียชบะนึงปะเตียนเอาយើងอาเมนอาเมนฮาเลลูยาบ่าสมพระองค์เปรียในយើងนึงปะเตียนเอาយើងเจ็จจํานวนขานอาเมนแต่ยังแต่ข้อ 2อาเมนฮาเลลูยาพระคัมภีร์ทําไมเปตุมงคลในที่ดัชรยาล hai ốc sân khâm. Bà, chẳng hết. Nghe không có lợi tích chất bằng bộ này, bằng bộ khá. Tây rô si nó sốc khá, cứ có tây gà lai anh chẳng ai, đạch sở dạ. Đô chìa, David, bê đè, đạch sô đánh tam xâm lạp, David, David tư gà lai anh đạch sở dạ. Chẳng ai, nơi là an phnum. Nếch bê quát ấy thán, nếch quát ấy thán, chênh bì gà lai anh, nụ màu, nế. Thả bê tư mừng cung, tới tí đạch sở giá hay ốc sân khâm. Amen. Ê lúc rưu nhóm ở đạch sở giá lên là tí krong mong. Bạn ốc sân khâm à linh. À nó có đạch này. Đạch sân vai, đạch sân khâm. Đạch vây, đạch lối. À lỡ mới ngày tìm mà đấy. Đạch chở chọn đạch chở. Ọt lùi xong tình này kia miên bánh hả. Chẳng tụi bây gặp bông tệ đạch ấy cái đời. Né đạch tình nẹ tình nông. Đạch chi vừa phiếp đạch ấy cái đời. Bria chi mà cha. Chi cái đây sẵn khâm bao dương ta khỉ. Sẽ rai rô bà ông. Bria ông nâng đọc dương ở ruột. Amen. Hallelujah. Bà ông nâng pro dương ở chi. Bà ông nâng phư ca ở cha. Sẵn rạp dương ta khỉ. Amen. Bà nên nít chìa tôi nói càng rồi bà sạch đạch David. Hai sạch David thuốc chụp bà nhà hà. Hai sạch đạch David bê để chụp bà nhà hà. David tên tên ai than tờ rô bà ông. Hai priết đọc David ở ruột. Bì nẹ cùng về chiếm khai tới ai sạch đạch. Amen. Chân đôi khi nhẹ đây. Bì ai than đi cứ chênh bì bộ côn mà nẹ. Đại chia mà nụ ổn thói. Chia mà nụ tôi tiếp. Chim nụ đài chua bánh hà. Từ khi lòng bọt thuộc lòng bá. Hốt đó có thá. Bánh hà rụp rớt khá nhóm. Đô chia sẽ cái đây xa lạp rụm bọt khá nhóm đôi chân hồ đài. Mà bị bạ mên tên. Bọn tài bế đài lốt ở đây thán. Bố riêng chìa mà chá bà rập đọc lốt. Ở rụi bì sẽ cái xa lạp. Ở rụi bì thuộc lòng bá. Ở rụi bì chùm ngư. Hai mần trâm tên rụi bà nó. Bọn mà bà tiên bó lốt. Từ chia sẽ đạch phán đầy tiền. Amen. Hallelujah.
Đôi chân này bà lâu nay dương cổ bông tại ổ sân khớm. À lâu nay dương cổ bông tại chứ. À lâu nay dương cổ bông tại chua bị bát xe thịt cách. À lâu dương cổ bông tại chua bương ở vây cái đời. Đôi chân thà nạp hiệp dương nữ. Đại đôi chị Đào Vịt đại. Bởi chân mẹ cha đọc Đào Vịt dạng ná. Bởi có đọc bóng bồn dạng đôi chân nọ đại. Amen. Hallelujah. Amen. Xong này dây tới cái này chơi nhà xa. Ta bởi nâng đọc bòn. Đọc mình, đọc bù, đọc bồn. Đọc ở ruôi tầng ở khỉ. Amen. Mình tha tốc lòng ba bà nà cả đời. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Chân nè nà để đạch sở giá. Đạch lùi đạch ấy trai về nè. Amen. Mà chân hai ô sân khâm có trai đại. Amen. Và ô sân khâm mà khi nhầm. Và lê rô lùi ao ra. Chân lê rô lùi ao ra trai về nè. Amen. Và bây giờ biết thầm mạch. Ta bây giờ biết thầm mạch. Bây giờ có đạch sở giá ô sân khâm nha mạch. Tu mong cung sraich ro preang. Ta tha mơ sraich ro preang. Cầm ai sraich chong ta ong cuy yung. Tục ai vì tục thom chiêng phnum. Tục thung ngôn đuôi ốc sơ rên. Nè, tục, nè, ba hà. Sraich bạch sraich mấy cái đói sraich để ọt sraich ro pre. Ọt miên đầm nọ sraich tì. Vô đấy. Hai bê chụp tôi là má. Công áo vô đốp vô cái mà thưa chỉ một. Cả không bà rốt với ngày sau như vậy kìa đó. Thật trư đó thông mà dân tôi chứ nè cứ đốp nâng cao. Từ mấy giờ chứ nè đốp nâng cao sẵn. Mà chứ nè ấy tiết bàn. Ở khẩn rộng. Chứ bây giờ bây giờ mấy chứ yên ấy sraich. Ta tham nhầm sraich. Ta rô đây là gì? Ta rô priah đại bà ca than su phán đầy. Ta rô bà ông đại miên ông na chế sda. Amen. Sraich ta rô bà ông công khám ah yên. Amen. Bà sao chứng yên sraich tu tục. Sraich ở sân khâm. Bà này sraich ta rô bà ông mình. Amen. Bà cả nay vẫn sraich đó bà ông hai vẫn mãi tiếc bảy cái pi tại mày xôm đắc nom khyom tới căn thọ đà ta tham khyom xôm đắc nom khyom tới căn thọ đà đấy cứ chia đầm nàng ta đầm nàng ấy kì thọ đà đầm nàng ao bảy Jesus Christ cả nay vẫn sraich đó bảy Jesus Christ bảy năng đắc nom vẫn tới căn bảy Jesus Christ. Amen. Hai Bà Giê-xu chìa thơ mô đà đò rừng muôm. Sao hợp chìa vật dình. Mà bốn đăng ấy. Hạt ấy bàn chìa kì ai xong à kia. Pua bà màn chuôn bàn. Rọp sập chuôn bàn. Hạt ấy. Pua kì trời chạc cư. Thơ mêch tờ đò thơ mô đà. Cả na kì chạc cư tờ đò thơ mô đà đò rừng mầm phật. Kì đừng bàn xong à kia đò pua mầm phật. Bọn này cả na dân chạc cư ở đò thơ mô đà thế. Nè, trâm mà thơ mô bài kriêm. Chân xong tiết bàn kriêm kriêm. Bọn mà chân xong tiết ở khu. Tại chạc cử tờ rô thơ mô. Đà. Đôi khi nhị đài. Đàm bây ơ chì vật dân rít cho mà ra ơn đò kà bùl. Công ơ chạc cử lơ lối. Công ơ chạc cử lơ mục mọt bọn xạ. Công ơ chạc cử lơ mô nu. Lơ sanai há. Snai ơi, snai đôi chân mấy. À mới chạc cứ lên snai á, đôi chân mấy dưng đang tên năng nè. Mình chạc. À lâu bằng phố đại school chân mê vậy. Mới ta đo chân mê, chui prap khả mắng chân mê này nè. À mấy. Chân, công chạc cứ lưu ở vầy xì. Bà, hai có công chạc cứ lưu cừu cùng vi lại. Nè cái là on chết đang cùng viết chọc mau bởi hì. Ai mơ ta cùng viết thơ mò đà. Cùng viết nó chết chạp tề. Chia mà nụ đôi dương đài. Amen. Chân dương ta chạc cứ lưu nè nà kì.
ព្រះយេស៊ូវជាថ្មគ្រឹះថ្មដាដ៏រឹងមាំអាមែនអាឡេលូយ៉ាអាមែនបាទចាក់គ្រឹះនៅនឹងព្រះអង្គកាលណាចាក់គ្រឹះនឹងព្រះអង្គនោះហើយដែលធ្វើឲ្យយើងចង់សង់ជីវិតយើងខ្ពស់ប៉ុណ្ណាក៏ដោយណាធំប៉ុណ្ណាក៏ដោយក៏ជីវិតយើងអត់រង្គើដែរអាមែនបើយើងចាក់គ្រឹះលើលុយពេលដែលអស់លុយលើគឺបាទបាទដល់ចាក់គ្រឹះលើស្នេហាដល់អាលុយទិញស្នេហាបាត់លុយលុយលុយទិញស្នេហាបាទស្នេហាបាត់អាចអស់ស្នេហាលេងវាទៅជាបញ្ហាអាមែនអញ្ចឹងត្រូវចាក់គ្រឹះលើថ្មដែរអាមែនឥឡូវយើងមើលឃើញនៅក្នុងព្រះគម្ពីរមានម្នាក់ឈ្មោះបាថូលុយមេគាត់ខ្វាក់ភ្នែកចាំហ៎គាត់អង្គុយសុំទានខ្វាក់ហើយគាត់ក្រទៀតអង្គុយសុំទានគេហើយគាត់កំពុងតែអង្គុយសុំទានស្រាប់តែគាត់ឮថាព្រះយេស៊ូវយាងកាត់កន្លែងគាត់ហ្នឹងគាត់អីគាត់ឈប់សុំទានចឹងមានអត់គាត់អត់និយាយថាហេព្រះយេស៊ូវយាងកាត់ហ្នឹងនឹងច្រើនចឹងយកឱកាសហ្នឹងសុំហើយគាត់អត់ចឹងឯងគាត់ឈប់សុំសិនគាត់ទៅអីស្រែកសួរសួរគេចិត្តដល់ហើយព្រះយេស៊ូវចិត្តដល់ហើយចិត្តហើយវើចិត្តហើយគាត់ថាលើកចិត្តហើយស្រែកមកអោព្រះយេស៊ូវជាពូជវងព្រះបាទដាវីដអើយសូមអាណិតមេត្តាខ្ញុំផងស្រែកលឺលឺចឹងស្រាប់តែអ្នកនៅចិត្តនឹងថាហេខ្វាក់ស្ងាត់កុំមត់ព្រះយេស៊ូវចិត្តមកកុំអត់កុំអត់នោះអត់ឈប់ឯងស្រែកទៀតកាន់តែឮថាព្រះយេស៊ូវជាពូជវងព្រះបាទដាវីដអើយសូមអាណិតមេត្តាខ្ញុំផងស្រែកហើយស្រែកទៀតកាន់តែឮទៀតហើយព្រះគម្ពីរបានចែងថាពេលនោះសពព្រះអង្គឈប់ដល់យាងហូហើយសពព្រះអង្គឈប់ណាឈប់ព្រោះអីព្រោះមានអ្នកស្រែកទៅរកព្រះអង្គទូមកគុំស្រែកអាមែនឃើញទេទូមកគុំស្រែករកព្រះអង្គអាមែនគាត់ដឹងថាជំងឺខ្វាក់របស់គាត់មានតែព្រះយេស៊ូវមួយគត់ដែលប្រោះជាអ្នកណាខ្វាត់គាត់មិនខ្វល់ទេឯងមិនខ្វាក់ជំនួសអញបានទេឯងឆត់អញឲ្យឈប់ផ្សាយឯងខ្វាក់ជំនួសអញទៅឯងដឹងអ្នកខ្វាក់ហ្នឹងពិបាកបាច់ហ្មងជួនកាលអ្នកខ្វាត់យើងអត់ឲ្យមករស់ព្រះគេមិនអាចជួយអ្វីយើងបានទេអាមែនបាទមានតែយើងជាមួយព្រះទេយើងដឹងថាបញ្ហាយើងទុកលំបាកយើងមានតែព្រះទេដែលជួយយើងបានអាមែនអាឡេលូយ៉ាព្រះស្រាប់តែគាត់នៅតែស្រែកព្រះយេស៊ូវក៏ឈប់ហើយព្រះអង្គមិនបន្ទូលថាម៉េចណាហៅគាត់មកខ្ញុំឲ្យហៅអ្នកខ្វាក់ហ្នឹងមកណាបាទធូលូមេស្រាប់អ្នកនៅចិត្តហ្នឹងម៉េចបដោពីស្រែកគាត់ឈប់ឲ្យគាត់ស្រែកណាកំរាមគាត់មកលោកហៅអ្នកអើយមានសង្ឃឹមហើយអាមែនណាឲ្យតែស្រែករកព្រះមានសង្ឃឹមហើយអស់សង្ឃឹមទៅមានសង្ឃឹមអាមែនអាមែនអាឡូយ៉ាឥឡូវខ្ញុំសួរវិញបានស្រែករកព្រះអង្គអត់មានបញ្ហាស្រែកជេរឬក៏ស្រែករកព្រះអ្នកខ្លះពេលមានបញ្ហាស្រែកជេរប្តីជេរកូនជេរនេះជេរនោះអត់មានចម្លើយទេអាមែនស្រែកបន្ទោសអ្នកនោះអត់ចម្លើយទេបាទអញ្ចឹងបានកាលពីតុងភ័ណ្ឌរដីអត់ឃើញភ័ណ្ឌបន្ទោសតុងរហូតអញ្ចឹងបានមកជួបខ្ញុំខ្ញុំថាឈប់បន្ទោសគ្នាបន្ទោសអីតែអ្នកវែងរបស់គ្នាហ្នឹងមិនក៏មិនចេញដែរអីនាំគ្នាអធិដ្ឋានវិញអាមែនដល់អធិដ្ឋានមើល16ឆ្នាំក្រោយមកទេឆ្កាដីឲ្យទៀតចាំពេលអាមែនក្នុងពេលរបស់ព្រះអាមែនទួនាទីយើងឈប់ទាស់គ្នាហើយស្រែករកព្រះស្រែករកប្តីណាបងប្តីគ្នាមិនដឹងរកអីដែរណាអត់ហើយរបស់ពុនណាពុនក៏មិនដឹងធ្វើអីចេញដែរណាអាមែនស្រែកអ្នកណាក៏មិនចេញដែរ
trâu tài sạch rô priết chư chùm lai krup bà nhà. Amen, hallelujah. Amen. Chẳng bà thô lô mê gật đăng tha ấy. Khmi nè nà chùi quạt bàn tê. Nè khót quạt mà nà chùi quạt bàn tê. Chăm ta mơ nghi quạt thê. Tha quạt đặc vạ tiên. Miên ta mà ong tê đè sà lành quạt. Hai cả nà quạt sạch rô bong. Bởi ong nâng nâng chùi quạt bàn. Amen. Chẳng quạt sạch bà Giê-xu có hào quạt mà. Bà Giê-xu bài mục tờ quạt. Chụp quạt mục tờ mục. Hãy nhớ ta tên nhẹ chọn bạn ấy. Amen. Cả na dân sài trò bóng cho bác chìa. Bởi ông nâng xu dân ta nhẹ chọn bạn ấy. Amen. Quát thầm mệnh. Quát thầm lại thầm mệnh. Bởi ông mà chá ơi. Xong bỏ phân hệ. Tụi mừng cô mà lưu phong. Bởi ông có bỏ phân hệ quát hai miên bạc mần tu tha. Xong xong rạch tam chùm nữ nhẹ chọn. Amen. Còn là phong bố phân nê quát. Hãy thả xô mà xâm rách tăng chương nguyện. Nẹ cho phân nê quát các bác là sạp tại quát bàn mơ khởi. Phlư. Amen. Quát phlư. Hãy quát ấy. Đó phlư hay quát như mạch. Quát ấy đó hả áo. Áo thông áo. Áo xong tiên chạy. À, phần này lê xong tiền này với. Amen. Khơi nhảy ta, khơi mà đừng hay ta. Khơi nhảy, thế thì phải lê xong tiền thôi. Amen. Amen. Bồm nol đừng ruột bởi dân sài đồ bà ông. Châm ngư đừng chia bởi dân sài đồ bà ông. Tục lòng ba đừng đòi ruột bởi dân sài đồ bà ông. Amen. Amen. Chỉ vật quát, chỉ vật nẹ khóa. Bị cá, chỉ vật quát, chỉ vật đáy. Cá tha xông tiên kê. Mùi chỉ vật. Bọn tay chỉ vật quát phá prai. Nào bây đây quát sài đọc bệ. Chỉ vật dân đôi khi nè phá prai. Bây dân sài đọc bệ. Chỉ vật, nè, đạo vít đôi khi nè phá prai. Bây đây quát sài đọc bệ. Amen. Amen. Bà kê xua khi ông tha lục rũ an ấy. Nhóm an ta sài cho bệnh. Amen. Miền rương ấy sài cho bục ấy. Amen. Bục dương nâng chui đòi dương. Amen. Amen. Cha bà bôn đăng ti an ạ. Amen. Bà kì xu thế dương an ấy. An sài cho bệnh. Amen. Amen. A đi tha rô bệnh. Bệnh. Nâng đò dương ở ruồi. Pro dân ở chìa. Hai bà tiên po dân sắp bạp dàng thằng ạ. Amen. Alleluia. Mơ bà kê bít mạch. Xôm đặc non tôi mừng gom tờ can thơm ọt đá. Đại tôi mừng gom mần ách tờ đó đòi khuôn ảnh. Amen. Dương mần ách vô chân nhé bà nhà hà khuôn ảnh. Dương mần ách rưng muôm đòi khuôn ảnh. Dương mần ách chân nhé đòi khuôn ảnh. Dương mần ách đó hỏi rùi khuôn ảnh. Nụ hơi đại dương tờ sài nô bà ổng. Hãy gần sài đồ bọn, bọn đó hỏi rùi. Amen. Chà mấy, bà thô lùm mê cho mày, quát chìa, quát rùi bì khóa phân nê, tàu chìa phlư vinh, nâu bê đê quát sài đồ bè. Chàm sà trái thư lẹ chìm đạp bì chân nam mấy. Thái thư lẹ chìm đạp bì chân nam, tàu rô cụ bê nạp chìa ba mân chìa sài mân chìa. Bê đê quát có lư thạp bì xú, yên cạt tì krong yri khẩu. Né. Nhiêng giam mạch. Nhiêng kết khả năng chất thầm mạch. Bà anh tới chế. Bà chế ao của ông thần tích. Chẳng ngư thức lệ chiêm anh nhanh chìa. Bố bà ông bà. Nẹ khó vạ. Bà thô lô mê ở chìa. Bà ông bà nẹ khó vân ở đà. Thó lòng ở lư. La xa xa lập buôn ngay. Bà ông bà ở rù lăng mình. Chẳng chẳng ngư thức lệ chiêm anh. Tại bà bì cho nam nâng. Thô mên chẳng buộc cừu bệnh. Bị bạ mên chẳng buộc cừu bệnh. Vân tài mên chẳng thử mấy anh và về và va và mất thế. Thử mấy ôi tỏ bắt bắt. Mới tha khi em về và va mấy. Ôi bắt bắt. Chân mấy cái đời và về và va bắt mau và hiền. Amen. Và bà mấy và về và va bắt mau và hiền. Chứ mấy cái đời và về và va bắt mau rô bà ẩn. Amen. Prua quát đang tham mạch. Bà sân quát mân phở vê bà va mà rô prea tê. Mân phì dìa mà rô prea tê. Quát nâng thật lệ chiếm ô môi chì vật. Hai quát nâng sạp nông bê chạp chạp.
bọn tài bà quát bàn mà chúa bà Giê-xu rùm bích nà mà bà Giê-xu rùm bích nà nụ ca ọ cha nàng ca làng chìa mình khả. Amen. Hallelujah. Amen. Hai mà hai chôn đào tam bà ông sát rộp bò nẹ mơ nẹ à riêng kết mơ ta tới chúa bà Giê-xu sử dụ lọt sử dụ lấy bà ba mình chân bà chì được cái bọc mò bọc tới chôm nẹ thông khlân sai mà đùa phong mà mê tư thiệt nha mê tư thiệt nè mà bọc mà mình sử dụng thế hay đó chết bởi Giê-xu mà nước khăn đã chờ vậy nghe bà vê bà bà tư. Amen. Amen. Tạc thà mà nhau bà vê bà bà chia diêm ú xa chô tờ rô bởi Giê-xu. Amen. Tu này tì dương ta phân năng bà vê bà bà ú xa chia diêm chô tờ rô bởi Giê-xu ta bàn đòi bởi Giê-xu ấy ấy cơ bà này. Amen. Hallelujah. Amen. Nên cái niên bà vê bà ba tư ba đặt ba là chiêm của bông ta thật liệt nó cho tư mình sửu đấy nè. Amen. Tư luôn tiết nè mạch mạch tư nè tư mạch anh tự đọt bà Giê-xu ấy bà. Amen. Hallelujah. Quật tam tòa đọt bà Giê-xu chẳng mấy đọt chẳng mơ khơi quạt ủ xa đấy to su ấy ô sa tờ mui cột ô sa tam bà Giê-xu tờ chết bà Giê-xu tờ pa bà Giê-xu tờ cho bà Giê-xu. Amen. Nu à vây vây có bà này trẻ bàn bà ông em tu cho cho xoay rô bà rì bà phì chìm chắc nâng cất đây sư chứa rất bà ông chìa môn nu bà ông bàn thay mà vây vây tầng ô mà thay em điện thế không lời tư chật mình tha bà ông bà ông thay nha chật bẹ kê bà man tình mình tha bằng bồn thằng ấy đi chư cầm rất bà màn đi cầm rất tí bằng buôn cầm rất tí đọc cầm rất ổ lê chư cầm rất ổ lê cầm lê bà màn cả đời bà này xôm mà rô bà Giê-xu. Amen. Rô bà Giê-xu bôl mà môl mà rô bà Giê-xu. Amen. Sa thầy thầy chiêu nó bàn bôl mà môl mà rô bà Giê-xu. Amen. Tí mà phát bàn bà chi ao bà ông tình ăn ban chờ này tản tích đấy bật từng tới amen vấp nè chế đà bằng hồ rút đó đại có rút tới hốt đó chọc sợ mà amen chọc chia tầm hòn amen chia đại sản. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Con đó chia đại sát chẳng con ó đó. Phần đấy tự vấy nhá. Tự vấy nhá. Sao bà Giê-xu ta nè nà bà khéo mày. Sao bà phụ sao nè nó chết. Cứ bà lục rù mà con ó. Ở thế bà tự miên rất thi này phía hô chanh bị khéo. Amen. Hô chanh bị khéo. Sao bà niếng lẹ ẩm bán con niếng tha nhóm mà chả nâng ai có rai rập rừng rào màu. Amen. Amen. Màu pa bà ông ca ọ cha nâng ca lại. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Phải chọc khó mùi nâng lặng khó pi nâng bà nâng tên tích thiết khó tích thiết bà nâng chăng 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 dây bì nẹ rốt trô bà ông miên mà nẹ điện nế chmua xa khỉ quát chỉ nè tiệp bồn, nè hai cái sọp cướp khnì, bộ cái chặt tóc quát chém mà nó bốc ra lùi, nè cái sọp quát cướp khnì, quát ấy lư tha bà Giê-xu màu, hai bà Giê-xu sờ lạnh đó, sri pesha, ọt rư, ăn, bà ông nếu chun tu được cột khmer cầm prie, nè bà ông vô sa mà nè đại chỉ nè tiệp bồn đôi quát này mà thay ở thời chiến sa. Chẳng có tham mạch ta bà Giê-xu này là ô đó mà lại đại là ọt kết bi à tây tạ ca là bọc nhầm bọc tăng ọc này tu bây mà nó miên bà bà nà bà ông nơi tay sở lành bà ông nơi tay ọt tổ bà ông nơi đọc bà đọc ọc ca khi nhầm chong khơi bà ông mùi ni ta bà ông là ô ni
miền bề phe, dạng mịt bàn chia, bờ on, sập bờ ro, chấm buông manu, đọt tôn tiệp đầy kê từng ọc ọc bơm nhà nội chne, nhom chong khơi bờ phe bờ on, amen. Manu pi nẹt mún, tiếng tiếng ấy, bà thô lô mê, hai nâng sợi tay chạy chiếm, quạt mà rô bờ Giêsu đâm bay bờ hỏi chi, bộc cô ni, mà rô bờ Giêsu, pru quạt chém manu miền bàn. Quát chim nu đại kê sọc bơm. Mình nẹ khá lạ, ọt chư tê, bà nà chư chật. Nẹ khá lạ, ọt chư rụ cài tê, bà nà chư sạch tê à rộm. Nẹ khá lạ, từ kê mơ nghi, từ kê cắt ca, từ kê bắt đê sạch. Quát chim nu đại tê kê bắt đê sạch. Bàn tay quát đăng tham mà ong, đại mình bắt đê sạch, chứ mới quát cư bà Giêsu Christ. Amen. Bà ong. Ất tố ở sát trái bế xa. Và ông đã sát trái đầy phát đầy pram và mùi hời. Và dô phát đầy kê tiết bà nè bà ông bàn chúi đà niên. Chân, quát kết thai, quát chìm nụ hạ krọi mạch đòi prê nâng chúi quát. Thế này có chì đâm nâng là ọ đọc bàm bà ôn. Mình tha, mình nụ bọc bọn chào bàm bà ôn. Bàm bà ôn chìm nụ đầy kê lên rộp an nè mạch đòi. Prê Giêsu Christ sở lành bàm bà ôn. Hãy rộp an bàm bà ôn chì nịnh. Amen. Hallelujah. Chô mà rô bà ông. Amen. Hallelujah. Bà phê nó quát. Bà kê bây thá. Sa khê nó tư tiệt. Chẳng đăng kênh dây. Đào mạch. Nó cả tư chẳng bên vậy. Cả tư chẳng chẳng chất có cả tư. Vì bốc ở lưu. Chẳng bà việc tư đó. Có sang phải chết môn mình lõ mặt cả tư. Chẳng chết đi tiết. Chẳng. Chạy kìm đi con chạy kìm đi con cho kìm chạy kìm cho. Amen. Và phân tay quát mà rồi bởi Giê-xu. Amen. Và thập Giê-xu là ồ. Amen. Bởi Giê-xu mình tha quát miên chết môn chết nà thì cứ bởi Giê-xu bởi ông chế bởi đại sản lành quát. Amen. Và sắc sạp sẽ chưa mau bị cầm bia bị chết môn. Phần đây dương này chưa bởi mình cầm bia bị chết môn nà thì bề chim chắc và cả dương khnông ta bề năng. Amen. Bởi dương chưa lơ phong dương slap tới tới than su ở cả chân này. Amen. Và nãy bởi dương mình chưa bởi nét mình chưa phong slap tới tới than rụ bằng phơi ở cả chân này. Chân quạt trong mơ khơi bề phe bề Giêsu đó là ô đại mình bạc can tổ phong chi bề hay miền nam chúng ta phong chi bề đại bạc cao với ta phun thai phong sơn lai manu ất miền ca tha rư ảng. Amen. Bà bà nàng này, hai quạt tư, hai mà nụ chờn. Cho bà ông ta nắp, bà ông này khóa ai phụ lưu khóa này, đá thơ lòng ai lưu cô này dây bán. Nhưng chẳng mình khóa tới mình đá tam bà ông. Vậy nghe. Bà đôi chân này, quạt tư, hai quạt tư mơ bà Giêsu mày khởi. Tư chẳng à. Bằng kê ở linh mơ mà khởi. Quạt chọn khởi bà phẹ bà ông. Amen. Bà ông ta, quạt, nhà mày đầy bà gặp bì ta mày. Quạt mơ ở khởi, quạt thơ mày. Quát mở, tao khám mốc, ố bà Giê-xu, tao khám mốc, ố khám mốc mẹ đàm chớ bây, anh rốt. Nữ tư rốt, tao viêng nó khám mốc rồi, nế, chăm plâu mốc hỏi, ê, tao va làng đàm chớ. À lời mà bọn kết mơ giả mày, thế chá, mơ tư làng đàm chớ, sưu lọt. Bạn nó khá nế, mà bạn nó bọn nó khám ọt. Mà non chăng ta ấy kì. Khơi bệnh phẹt bà Giê-xu ta bà nâng tê. Amen. Bệnh chế bị chất quát. Amen. Hai quát còn là bàn. Một bàn là quát ạc mình ta. Mơm khơi chạm. Ta tiết với chạm ngày cao ấy. Mình chăng tê. Quát bà vệ bà và là ông ta bàn. Amen. Chẳng bà ông chế bị đuông chất quát. Bê đè quát là đàm chơi. Bê tê bà ông ta đó. Bà ngươi là ông ta lơ tèm đó. Phong đăng tham ách mình mà nẹ cặp bông tay chăng chụp quạt chăng mơ quạt nó chăng cái thập mà nẹ đăng ai chăng mơ phong. Amen. Hai quạt khom lang đam chờ tìm phật phong mình tu tới sa khê môn sa khê ngày ni nhom tới bồ đề phổ nó tiếc nẹ quạt sập bài chết mong quạt là chăng bàn khơi mục sao à lâu phong mau lên tiếc thiệt mau bồ đề phổ nó tiếc thiệt. Amen. Quạt sập bài mà hà sập bài và chỉ vật đấy. Amen. Và cho con cho mong phải nhập ô không tao tuôn vợ hằng đấy và tuôn vợ hằng ấy thì điệp chạm chụp liêng khoai vợ hằng. Amen.
hay đal pel đael prang tới chụp liêng chmuoy nung kwat sap tae kwat krauk chor lang tha mịch ba pi mun khnyom tia pun lœh ke khnyom nung song ke muoy chi buon neak puk aluoy tâu chi sap ra nè hay khnyom nung luot tha sambat khnyom piak ka dal chaich oy ke chaich tien oy ke neak dai kom ris kom nanh chmai dai kom nanh ai ke ta ba lâu ni tâu chi neak dai chaich tien da sap ra amen preh yesu bom phlas vesna anakot manuh dael miên chùm ngư bốc ở lùi. Miên chùm ngư sở lanh tại lùi cả. Tớ chỉ nè sọ bà rò. Đói xa ấy. Đói xa quạt chúa bà Giê-xu đó sọ bà rò. Amen. Hallelujah. Amen. Quạt còn là chong chúa bà phẹ bà Giê-xu mục bà Giê-xu. Bần bà ông mần trâm ta ao chúa mục ấy. Tớ chúc liền tiền. Quạt tiền. Amen. Tớ xâm nét xâm nà quạt tiền. Quạt khơi bà ông sọ bà rò. Thưa ai quạt kê sắp rõ đôi bà ông đài. Amen. Hallelujah. Cảm ơn dương khơi bà ông sở lanh. Dương có chê sở lanh phát đây bà bôn nương sở lanh câu nương sở lanh nghệ chết kháng này. Cảm ơn dương khơi bà ông sắp rõ. Dương có chê sắp rõ nè đợt tây đài. Cảm ơn dương khơi bà ông bình đời sở rây lò. Dương có chê sở phư ca lò đà nè đợt tây tiết đài. Amen. Hallelujah. Amen. Ta lời dương tây khó bầy. Lực màu mình. Amen. Ta khóc bây giờ mấy. Bởi ông chi chùm rốt ra bắt tù mừng khùm. Nâng chi bóm mùi đà rừng mồm. To tùl nâng khám ăn sạch trời. Amen. Bởi ông chi chùm rốt ra bắt ca bì thay xa dương. Hào chi bóm đâm bây ca bì dương khám ăn sạch trời. Sạch trời này chùm ngư. Sạch trời này phiếp kỳ kỳ. Sạch trời này ca cọp xem xinh. Bởi ông nâng ca bì dương ở ruột đồng nạch. Đã bà phong. ศัตรูได้ประกอบรอเรื่องដាក់យើងព្រះអង្គជាពមនឹងជួយយើងឲ្យមានជ័យជំនះអាមែនតោះតោទៀតអាមែនហាឡូយ៉ាអញ្ចឹងក្រុមផៃគុំសូមត្រៀមឲ្យក្រុមធ្វើពិធីសម្ពោធភាពចិត្តស្និទ្ធក្រុមត្រៀមតែម៉េចទុំគុំចង់រស់នៅក្នុងព្រះពលីរបស់ព្រះអង្គរហូតតទៅទុំគុំនឹងជ្រកកោនក្រោមម្លប់បារមីរបស់ព្រះអង្គអាមែននេះជាទឹកចិត្តរបស់ដាវីតហើយខ្ញុំលើកទឹកចិត្តថានេះជាទឹកចិត្តរបស់យើងទាំងអស់គ្នា Amen. ហើយបងប្អូនចង់រស់ក្នុងព្រះពលីព្រះអង្គនៅក្នុងវត្តមានព្រះអង្គអាមែនហើយរស់មួយថ្ងៃឬក៏រស់រហូតតទៅរហូតតទៅអស់មួយជីវិតអាមែនហាឡូយ៉ានេះក៏ជាក្តីប្រាថ្នារបស់ខ្ញុំដែរចង់រស់នៅក្នុងព្រះអង្គអស់មួយជីវិតតទៅអាមែនហាឡូយ៉ាប្រាថ្នាចឹងដែរទេប្រាថ្នាថាអាមែន ฮาเลลูยาอาเมนฮาเลลูยาฮาเมนទៀតទូមង្គមនឹងជ្រកកោនក្រោមម្លប់បារមីរបស់ព្រះអង្គអាមែនក្រោមការការពារថែរក្សារបស់ព្រះអង្គក្រោមការប្រទានពររបស់ព្រះអង្គក្រោមការដឹកនាំរបស់ព្រះអង្គក្រោមការថែរក្សារបស់ព្រះជាម្ចាស់នៃយើងទាំងអស់គ្នាអាមែនฮาเลลูยาតោះសូមបន្តទៀតជាមួយគ្នាអាមែនអោព្រះម្ចាស់អើយ ព្រះអង្គតែងតែព្រះសន្តាប់ពាក្យទូលង្វរបស់ទូមង្គមជានិច្ចអាមែនហាឡូយ៉ាព្រះនៃយើងស្ដាប់ពាក្យយើងឲ្យឋានជានិច្ចព្រះអង្គមិនមែនជាព្រះដែលមានភ្នែកមើលមិនឃើញទៅជាស្ដាប់មិនឮច្រមុះដកក្លិនមិនបានមាត់នៃយើងមិនខើទេព្រះយើងជាព្រះដែលមានព្រះកាតតខើញអាមែនហាឡូយ៉ា បងជាព្រះដែលមើលឃើញអាមែនហិតក្លិនបានមានព្រះបន្ទូលកើតអាមែនព្រះអង្គស្ដាប់យើងជានិច្ចតថាខ្ញុំស្ដាប់ខ្ញុំជានិច្ចតែខ្ញុំមិនដឹងអរិថានជានិច្ចដែរអត់ឡើយបើអង្គស្ដាប់យើងជានិច្ចប៉ុន្តែខ្លាចតែយើងអរិថានអត់ជានិច្ចអរិថានចាំដល់ភ្លេចភ្លេច លេចអរិថានអាមែនអានេះគេហៅព្រះគម្ពីរទៅម៉េចយើងអានអស់គ្នាទៅម៉េចតោះម្ដងទៀតអោព្រះម្ចាស់អើយព្រះអង្គតែងតែព្រះសន្តាប់ពាក្យទូលងពររបស់ទូមង្គមជានិច្ចអាមែនហាឡូយ៉ាស្ដាប់បើព្រះអង្គស្ដាប់ជានិច្ចចឹងយើងយល់មិនអធិដ្ឋានជានិច្ច
ta xôm này dây từ cái này cho phê làm dịch than trên nách bao na cả than công mày than plek plek đạt nè nè cả ná dương ai than trên nách mày bằng là mày mơ mơ mà cả nát kho thì ta ăn là lư phải ăn ấy พระองค์ประทานมาตุมงคลนៅมรดกដែលព្រះអង្គបំរុងទុកសម្រាប់អស់អ្នកដែលគោរពកោតខ្លាចព្រះនាមព្រះអង្គហាឡេលូយ៉ាហាឡេលូយ៉ាអាមែនកណ្ណាយើងឲ្យឋានតរព្រះអង្គព្រះអង្គស្ដាប់ជានិច្ចហើយព្រះអង្គនឹងប្រទានគេមរតកដែលព្រះអង្គបំរុងទុកព្រះអង្គបំរុងទុករួចសារយ៉ាយទេះបំរុងទុករួចសារយ៉ាយ đây mầm rong tục rồi xa dài, lan mầm rong tục rồi xa dài, mục rồi bò mầm rong tục rồi xa dài, bà po vay vay đâu mầm rong tục rồi xa dài, chạm tại dương sải đâu bà ông ấy, amen, công sải đạch đạch ấy plek plek, công đó, ô ngày đi plek thịt than bát đấy mày, công ăn ấy ăn plek, lúc khi vơi cha hai cha ngay trẻ plek chay. Hộp bái ở trong pleasure mơ Facebook ở pleasure mơ YouTube ở pleasure phần ai thán tay tại pleasure chẳng lời tự chất mơ mơ nào cái này châu ai thán amen pra ong nâng pra tiên អ្វីដែលជាគេមរតកដែលព្រះអង្គត្រៀមទុកសម្រាប់យើងរួចសារយ៉ាងយើងមានកូនយើងតែមានគេមរតកត្រៀមសម្រាប់កូនដូចគ្នាដែរព្រះត្រៀមមរតកសម្រាប់យើងរួចសារយ៉ាងឲ្យតែយើងស្រែករកព្រះអង្គមរតកនឹងព្រះអង្គឲ្យមកយើងឲ្យមកយើងហើយមរតកដែលព្រះអង្គឲ្យមិនមរតកធម្មតាទេមរតកអស់កាលជនិតដល់ដកថាថារុងរឿងឧត្តុង្គឧត្តមអាមែនទាំងលើផែនដីទាំងនៅឋានសួគ៌ ណែចឹងបានព្រះគម្ពីរថាម៉េចអ្នកណាដែលមានចិត្តសុភាពអ្នកនោះបានផែនដីជាមរតកឃើញទេព្រះអង្គមិនតែប្រទានមរតកនៅឋានសួគ៌ទេព្រះអង្គប្រទានមរតកទាំងផែនដីព្រះអង្គប្រទានមរតកអស់កាលជនិតនៅឋានសួគ៌អាមែនតោះថាមកខ្ញុំព្រះអង្គនឹងប្រទានគេមរតកមកដល់អស់អ្នក ដែលគោរពកោតខ្លាចព្រះអង្គអាមែនហាឡេលូយ៉ាបងប្អូនគោរពកោតខ្លាចព្រះទេគោរពកោតខ្លាចព្រះអត់គោរពកោតខ្លាចខ្ញុំបានប្រាប់ហើយអត្តន័យគោរពកោតខ្លាចសម័យសម្ពោធមតិថ្មីនេះប្រគល់នេះទៅអីថ្វាយបង្គំព្រះអង្គអ្នកណាចូលចិត្តថ្វាយបង្គំព្រះអង្គព្រះអង្គនឹងប្រទានគេមរតកដល់អ្នកនោះត្រៀមទទួលគេមរតកនៅ អាមែនគេមរតកទាំងផ្ទះសំបែងទាំងកិច្ចសុខសានសុខភាពល្អប្រុសឲ្យជាណាការល្អជាច្រើនគេមរតកសូមឲ្យបងបង្ហូរគេមរតកដល់បងប្អូនទាំងអស់គ្នានៅវេលាព្រឹកនេះទាំងអស់គ្នាអាមែនហើយតឡប់ទៅវិញបើកទទួលមរតកដែលបងបំរុងទុកសម្រាប់ហើយអាមែន ណែឥឡូវនេះយើងកំពុងតែនៅផ្ទះជួលមែនប៉ុន្តែគេមរតកព្រះអង្គគឺផ្ទះខ្លួនឯង Amen. Lan. អ្វីៗដែលព្រះអង្គត្រៀមសម្រាប់យើងទាំងអស់គ្នា. Amen. ជឿអត់? ជឿ សូមឲ្យអ្នកជឿដែលថ្វាយបង្គំព្រះអង្គទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះបានទទួលគេមរតកដ៏ធំឧត្តមពីព្រះអង្គទាំងអស់គ្នា. Hallelujah. Amen.